etwa ntsunetwe etwe tukusenta unone ona longesha ari chwai wanyi but muri yena na sendi mukanta wazabe ni chwai ve ni da mani umuntu na manake na ni mulonga veni uri wa have ni ko sika un etwa tsunu etwe tukubula kutishi sha unetwe turia hambare hakutaba una mulonga wano na ona mwana nona ona muntu haneri mwalonga ko haneri mwalonga wanyi mulonga neko di mulonga una mulonga kwatera kukara ho yuma yedi kwesika mwaya nshimi yuma yedi atera kumekana yumanyi hauna mulonga onedi ona muntu yumanyi yedi atera kumekana chine mitishona ona wombanda ona odina yaka ivulu ni mitishombanda hela ya mine mitishimwana na nchwari kona haneka de yuma yedi kudona asompesha atera kuilai hela ku aduku ngomba chakufuma wa kuilana mfuetera ku ngomba mwesekana munashikira ona mulonga ochi kutwesheka hera kumbabesha ona mulonga kwiji kunkasa hadi yakayesekero mulonga hera ona nsompeshi omwe nena ati luwi chuma chatera kuira yona nsompeshi dichenichi nena nati luwi watera kuiteja kuya mukasi mwilonga deni ira ochuma chamweka naudi kanda chimweka dinga udi mulonga chudantu icho na tweshi kutongosho kamwino muko niza mbina ocho chimuluru indi hakutumone echo ni nchuda kwanshiri chuda kwakanga nchuna tweshi kudamu ini twawenuko waheni njira mukutwesha kupurukira enanami njira yindi aheni yena kwikala nsompeshi hana tweshi kukechola inshiri nindi kuna amani yumbu kuna amani yenga chocheno cha wasurukira mujimba anu eseki kulondaona mujimba ukwikala anu eseki uhandana wa maseki dimu anta Yesu dimo mujimba wenshiriri nzambi uhandana amaseke ronda dina mujimba yena mwanta Yesu chiko handana amaseke atweshiku ya kuluso kuna kukuluso akabire anshirije chetu amujipoli amkuzangeshi amfwiji mazenga mwili yuma ya nsoni ya ivuri na mbujoke kufumina kwa mkodikana kuluso ampopu kuna kuluso haku ihungu danzambiri kuinzadi yena kuna kubabeshewa yuko kuinza hadi yena punishment yatera kuinza hadi etu nilonga yatera kuinza hadi etu iyo kikana kuichodika hadi yena Yesu Kristo bichi Yesu Kristo akaba yuko ikana ni mwideme ora isatu hako kaba mudishana shina ora kuzuwa kwanyi kwanza ambikwatera kushikena hadanyi hadi etu hako kabira hana mtondo wa kurusu 10 nako nindede chana amani hakuchola umu windi hakufwa yakumujika yefukuda mutsa chwa sango kili wahanda lero dino dukoko dichuma china hani kude tunadinga na kutanga nawode antu ejima akumukuwelela akamona kuyana kena kwanshiri indidi nukweno kuwelela hichumanyi kukuwelela hichumanyi zida kuwelela mulunda chikutena ni tsudi mulonga kwela tsamwine wejima wetu chinga twiliyo manyi tumukuwere dishana tuleji mwani mkanda wanzame indi kuwerera hichuma ndino dizida kuwerera mulunda hichumanyi dizida kuwerera mulunda hichumanyi nechuma ditiangeno awedeni kuwerera kwa ina omene ndizana kuwerera hichumanyi mukuwerera omene ndizana mulula dino kuleka na yatama kuleka ime yashidiwa dina kuira kumana kuleka ime bari na kure yatama na ileki tarishino chuma chimho Tanzania Mungu tatuka shetuko yala uyembele wa mkado na kuembea na kweli disivo Monga kwesakana weno mazudino kukuwerera oshimuna kuchitena netu umkwenda yini nindi eyala himbero amkala yena nindi na kuwerera dinu china lumburuki yomanyi kwesakana muna kuzachira nela china chuma chakwa nao uli na chuma yena ona kuchikengo na pampure hii pampwe china chuma ichuma che iche but maua na kukueleli ona chishimba shiri yakanyoyu ilanga nekuzana kuchiwana mwana weka na chikuele na chikuele kwisha mtima chenge kukuelera kudingana chimwe chitwenza mwira ngai akachikeno mwana wana ichamba na kukwera ngai na kunyenga na kuchinga ngamani minawo shalamidi
Nalipinga. Nasakiriri mwana ba mungakamenako. Nakashima. Mukwiti chwenza ndi mwera ngai. Nashaka mihanga. Chimwa mwenka mwana nakutasha kuchikwata dono achitara kwichi chakola ndi kwisha kushaka. Chela. Washikina mwera ngai. Kushaka mwana. Mulonga wakwerera muchitwa. Wakwerera nindi. Ichitwa mutira kunyinga uchakola. Mulonga we na ashaka manga. Necha dinga chafwa mwadi kumwinga ngejwa. Lecho ndi Nakashimani. mwekana na kavumbi hadi nyeji mulonga nyeji na yenderi. Mwamwinka nga ina yuma ya iwai. Nichitwa mchuma mwinka cha chiwai chakola diafu mabusha. Kushaka. Dichiene na ashikwerere muchitwa no himu ndi munashaka muchitwa mulo munakwerero. Nehe seke hadi nga nakubonto kati munashaka mu. Dichi kushinda mena. Dimu. Owe mwatari correct. Dichi mwatira kushinda mena. Ori nsangwe no. Ina leme tukana tume ayihulilanga wamwe tuba tumbuwa kala muntu umuhonza ndugu ditakwele ezima wet kwa satena ko kosi Kama na ipo mperiyo maidi kunu ku mayengo yanzambe. Kumana. Mwachede inzambi nindi fweteni mari tulombere afu kulonda imwe urafa de mushi. Oyi insangwe kunu ku ipo mperiyo ya kumayengo kosi. kuyire Ayilanga wanyi. ayilanga Ichine mutipomperi mudi kufwetela afu mali kulonda chu yamwe. Ichipomperi chanzambe. Ema shine ipomperi chanzambe. Ndura kambi. Dimu tru yakala mata kuriri nawo lombria wafumali ana tafale na ifetele na mali Mwaiti ya wanyonsa. yataka dimu Departed service. Kosi. Service ya wafu. Postal when mi yakala I'm not in a chipompero ani rima chiteni chidigude na we. I'm not in a chipompero wa. Rima chiteni chachwa chiteni. Elima shine ni pompero yeje medi kumayemu yanza. Eje matwa kwele anza. Onanzambwa mwinanga afu. Hino afode mu shidina mala wani. Inzambo mbayo. Ona inzambo kuchunga kudana. Inzambo mbayo bo wa mwinanga antwa chidona wo na wo amukwereri ona waya mwinanga. Mukakwa mwinanchu hinyi. Inzambi na twa mwininga hetu. Natamwini ima majini hari Yesu. Omazina washalo mbuluka. Ishidi jetu jeje mwa mutrikiri mwanindie. Yes. Ilanga anuke ni kufuma kutwafuma. Na itu nashiki. Hakashike ni nyomte na Yesu. Amuna tunere record. Inyomte na Yesu. Kosi. Chao tunotela. Wadi ngona kutena wo kudana ke. Koreana ke. Kurondela nshimbi. Kurondela nshimbi. Kuemba nshimbi. Kureka uvumbi. Kureka shatama. Diche mnatonjo gene ne mwakafa cha kubola kumukwerera Yesu mukashika. Kosi. Yes man. Good language. Ndicho atera kwira yumanya. Hamukala Antoniken. That's smart. Amala tani mukati. Chatera kwira chumanyi. Chatera kwira chumanyi mwanyi. Mtu tunaanza tala kushinda mena au bwana. Kushinda mena kodi Zambi. Kushinda mena hadi Yesu. Hadi Yesu. Aha. Yesu inzambenga tunakanuko. Iyo inzambu mujimba. Diwe njiri mujimba kulonda wana mujimba. Utweshkwira yumanyi kufira hanshidi jetwetu. Dichi chetwetu kutambula injira na hani inzambe. Di mtu kumwena umi. Dichi tunako ikonkolora nchima yenizo danzambi na konkolora. Ejima wetwani. Munchima wetu twatera kumukwerera Kristo Yesu. Kukwerera itumanyi kushinda mena, kudinatira, kudumbira hamudimu wanyi wa Yesu Kristo. Necho kukuna kufa kwindi, kukaba kwindi, kukusanguka kwindi, wafwetereri nshidi chetu. Dichuko mukwerera chenocho. Chukumana kwira yumanyi kutwana kena. Nshidi jingahi jetu jejima. Ikuduji kusharako. Jamu nyima nishakatataka nishakumbiri jejima. Jambuka na kwira yumanyi na kujana kenda. Neine icho kumona umuko chetu imwijia da kesi dahanga na kesa nyaka mulungeji mwetu atamba ude anachindire nawe iranga akakutwa akauvumbia akakupesha akakutwamba ejima akekaramwijia dahanga na kesi kaya nyaka ejima kweni kudi kufa kwa nkai kwa muchiyedi kwa kwambwa kudi nzambi chaya nyaka kweno kufa kwa mchidoko disero dingicho dina umi
diana twingi zambi rusesa himu na twesha kumukuwerera mwanta Yesu Kristo yeno munafuko himu kutwesha ne unafude soma chukutalira ikukusompesha ikukufumisha mukalunga akusompesha kudi Yesu akumbiri mwije adake isa nyaka na nyaka bichenu mpinje dia kutambula woni dimpinje na yinkinzambi muneru ko wanyifude nda kufamuka fufu kwinyi kwijimani muneru dikushimana muneru kumana dielo koko neza mbera ndi mukufa lero mkuya kumugudi neza mbera ndi mukufa lero mkuya kumugudi ijada kesi aha ndiri mukudifumisha ngayo kwijada kesi lero din chawiti mukwele chira kwitia na kuwelera ichuma chinambuke kwitia tunatambike muntu ukwakola kwiteja kikwitia kukuwelera ichuma cha chengi gushinda mene dichi chuma chuna kutena hani kumukuwelera mwanta Yesu Kristo ene mukufa mukira di manyukire tesha kwa kudi Yesu kuyamu yudi chuma nadingana kutena nadingana kutena ayama ateni uma fo yuana ibire tesha mu kudi Yesu kuyudu munadingana kutena ne munafuliru kuyamu yudi Magane tuna namukuhelere ono championship na numukuhelere devunu kuyila kuri Yesu iyo mayuana ateni iyo mayuana era ivulu tuyimu na kengi idiye iyo nakuyula nindi iyo manyu mwatera kwila kulonda makai kudi Yesu chinde niyo manyu mwatera kwila kulonda makai kudi Yesu 1 kumukuhelera 2 na kumzatira 3 na kukwila wenu mwakengela 4 era 3 kuna na wende matera verse 10 verse 43 chain konda ati mujuma ya chechi era katolika bible na oshi na udi amushimu nanga iru 10:43 amushimu nanga onsa okudachi prophet ejima na umwijina dindi antu ejima kumukuwelela akamona kuyana kinachiri Nichana teno yuma ngai. Kosikana no verse. Hakwila jina shidi jimu neri jeje manzamba jana kele. Eni mwatera kuna yuma ngai kosikana ne verse. Ana chini yuma ngai. Yuma ngai? Yuma. Kuele. Kukuele. Yuma. Kuele. Yuma. Kuele. Ilangi mwachinda ngai. Yes sir. 1 kukuelela plus kumzatira 3 mukonga. Kwila mwana mwake ngai. Lichakachika nene. Ninaona uduku nyuma ninecho dihana na Bible kuna twambi hinyi Yesu tunatwambi Bible ina twambi neema nei mukuleja mwana neno inete limeji hachenga ni siku makasa nafumu kumaha naze yena kuleta meji mukavu mukaneka no vaire shimima muleja neema na buringa ko vaire ngaka bulana dimbulule na dimbulule ngai wazumleje chekene yakai mwe muleja kiranga Aletume mu hachani ni siku makasi. Ila na lete munga. Mukomoke. Mukapu. Wana mwana mukumuchuma nene mwana muchidini. Wakasawontu. Wakasawontu. Eno. Murunda kudizi twaza tshanga. Nyimpua. Mweruka nyimpua. neema Nyimpua anakuleju mwachengi. Unakwira mwache. Kwire mbulula. Mwachengi. Unu matera nene. Nadi mbulula. Dechi dichumula kwira. Nizamina kuleju nini mukwere mwana mi Yesu. Ene kwa kuchipombele cha apostol na kudana kele. Niwe kuchipombele cha mission na kuimana na kubidika nami zambana na kele. neema nimera hamete shukrani kana wewe kurenda kana bado na kupostola zambana ken kudana kele kwelo kwa heshima hiyo ndo chuma chikumutisha kwa kudiwena ilane mani ilanga zambana ken kudana kele chinga mukwatika shishi zambana ken kudana kele kudenuko era mukudana kele kudiyena ne amhindi zambuko ilanga nakosha ho ne ya mizambi nikuyula na mchuma nchikunkosheja kwana kele Muno nukuhila unongisa kudam na kuleja nini kwana kenu na shirije yuma nyini kwana kena miheno shidna ikenga wani oyi kunlete shane ya mizambi nukuita mnimbanga Mwachina kolomboloka eudi mkwanshida mishidina ikenga kuinzu kudam ne ngana kenu leje ne ndikushimuna na kuleja shakwila mindiza ivengi yeyi uleje shakwila heno amina hani shira mwatela kwa nawa mwino eje makumkuwelela akamona kuyana kena kwanshidi Dichiku ya nakudana kena kudena zamba kutresha kwa nakena kumulongadi chakadi kupwegesha mashi mkanda wa zambi kosikwa nakena shidoko mashi anyu mashi enina namu wanyu masha Yesu Kristo hapo ekeri diche chakadi kumona kulema kwa una mudimu chakadi kushachukuwe reche muna mudimu
wazatiri Yesu eyo kumona kwana kena kwanshiruko dichumba china haniza mkudeni mchima wenu inawene nlerudin heno kanda muwa heno kufa kanda kwezi mutongojo kadi insangu bai kutongojo kahoko iranga nchima yeno hamuntu utondu kumukoera manta Yesu ikuduna atwesha ukuwerere yuko nawo eje maka mkuwerera kamona kuyana kena kwanshiri nizambi chasojere ukenga impata bunu mwishina wa headman ndi umuho konda muntu kumukuwerera akahetu umuhanya akakaburu kunonga dichi muntu kumukuwerera halweyi eyo mukuwerera mutima weiba mukweno akuwerera ndikwisha ina kufetera ndikwisha kulomberera uchichu kuimpako yimwe chuda kwanshiri chuda kwanyilonga ichuna cheshu fumisha nshiri ya mkwao ko sinu mukanda wanzambina ko so muna treshi kukula mkwao kera kuhana useya kudinza mbo kukula muntu dichi china treshe koko dichi nzambina yinki mazwawa muna wani lusesa muna wani wumi wakutresha mutia wa mazu dichi mkuwererenu Yesu munchima yenu mkuhanda neine kufa kwenu muna kwilu kuku kufa chimu kufa mwikana kutonena mkalumu sama itawa alemberi ninda leteli meja kumunu angushe edimidami muna swejide ihungu mundu yenga shana dina swejide nene nawa ne mkufarero dinchakubura kumkwera manta Yesu Kristo mukumona momweno mukumona ukala kulemba nukulemba ndaha kufumu uchuni ana atwesha temeshe liu Lazaro aikuna na kuileja ni kudua makwa umwane kufuma kusanguka kunuwe kwa chifuya ikuna akamutia mwaka mono lusesako lerudi ndi muna lumoni chichu dafuiro kutuna sankwa chudna kuhanda kumu yetwana temeshinza mbana tunambukina nenuko tuna kuhanjika ndi mukanda wa zambi necho chekana kosha chuma china alemi yimuna tuleji zuda zambi dichuzi numatera kwanuka nzamba kuyana kena nchimu kosha nenu zamba ngana kenuko chidi cheji machimu kuira chikuyeta koyana kena kunindi eji mwenu munaputoli uloko wanshide ikufa ufuitu wainu watera kuyinka inzambi kufa kuibabesha ikwambuka na yena hanyaka ilanga kudiuswa kumona kukoleka kune nchini mudinyi mudi Yesu kumukuwereraho dichi mukuwererenu mukuhanda dicho di mazicho na kutia mani wani mpinjina ide tunasweji kusakira mani amanje kamani